Fariá un libre, se racontavi tot. Bon, senhor, ai viscut aicí al vilatge, los parents avián una bòria, e lo papó e la mameta èran aicí, lo papó sonava las campanas al vilatge, fasiá las tombas, èra garda champètre, e, bon, trabalhava bravament. E sètz totjorn demorat a Gramont? Ah non, soi pas totjorn demorat a Gramont. Soi demorat a l'escòla jusqu'al certificat aicí. Après soi anat a Rodés, a Montèls, e de Montèls aviá un CAP, e n'aviá pro per ieu e per trabalhar. Ai trabalhat avec los artisans de Gramont, de la Barraca, mès me languissiá aicí, qu'èra tròp monotòna. Totjorn la mèma causa, veire totjorn las mèmas afaires. Soi partit a París, e voliá veire París per 2 ans. Mès quand soi demorat a París, e ben, i soi demorat 40 ans. Voilà, e soi tornat a la retreta aicí. E de qué fasiatz a París? E ben, trabalhavi dins lo bastiment, dins l'assainissement, e ai fach tota ma carrièra aquí, èri, voilà, trabalhavi. E amont a París parlavètz occitan, parlavètz patoès? Alara, a París parlavi mai l'occitan qu'aicí. Perqué? Per çò que quand anavi biure un còp, qu'èra presque totjorn de monde que tenián los bars d'aicí. Alara, dejà, caliá parlar, quand se disiam bonjorn, qu'èra bonjorn, cossí quò va, e al país, qu'èra aquò. Après, quand nos passejàvem avec la femna, en pr'aquí, se quicòm nos agrada pas, parlàvem patoès, e disiam, tè, vai-te'n d'aquí, qu'ai pas que de volurs. E anàvem pus luènh, parlàvem patoès. Après, parlavi patoès bravament al telefòne, parce qu'aviá ma mèra e ma tanta coneissián presque totjorn lo patoès. E quand telefoniam, qu'èra una ora al telefòne a s'explicar, e aquí lo caliá tòrre lo patoès. Bon, de còps i aviá qualque cambiament entre, aviá la tanta qu'èra a la montanha, amont, i a qualques mots que càmbian aicí, mès lo patoès lo caliá dire. E ma mèra qu'èra aquí, qu'èra aquí, a l'ostalon d'a costat, e caliá parlar patoès, e èra contenta. E me disiá, sèm sièis de familha, me disiá, qu'es tu que parlas lo melhor. Voilà. E qu'es aital qu'ai parlat patoès, bravament. E quand soi tornat a la retreta aicí, e ben, aicí cal far bien, cal parlar. Arrestam de parlar lo patoès, e cal tornar, cal trobar de gents coma d'uèi per parlar bravament lo patoès. Es domatge, quand même, eh? E anàvetz dins las amicalas? Oui, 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 i aviá d'amicalas, bravament, aquí parlàvem, oui. Ah oui, parlàvem patoès, las amicalas, i aviá pas que de... E n'i aviá una pel Segalar? Alara, i aviá la Naucelloise, e après anavi amont, dins la montanha, èri a Basol, parce que ma femna es de Basol, e ère a Basol. Mès aicí, per aicí, soi pas anat bravament. Èri pas del Roergue, ieu, èri pas del Segalar, èri mai de la montanha. Me soi tornat a la retreta aicí. Voilà. E cossí avètz, quand sètz anat a l'escòla, oui, dins los primièrs temps, parlàvetz pas que lo patoès o parlàvetz lo francés? A l'escòla, caliá surtot pas parlar patoès, parce que aviá un institutor que voliá pas un mot de patoès. Qu'èra qu'ailà, e se caliá pas parlar patoès, mème dins la cort voliá pas de patoès. Qu'èra lo francés e voliá entendre parlar pas que d'aquò. Alara parlàvem patoès, si, darrèr las vacas, avec lo paire, avec la maire, mès quand ai quitat l'escòla de Graumont, l'aviá presque oblidat. Ieu me soi tornat metut al patoès avec París. Oui, oui, per çò que caliá pas parlar. Volián pas que de francés e lor semblava que qu'èra lo francés que comptava. E i aviá de punicions per lo... Ah oui, ah oui, oui. De qué èra que los punissián? Ah ben, diá, caliá far de linhas, caliá de, après... M'avètz dit que lo vòstre papà èra tombelaire, fasiá lo cròs, èra campanièr, fasiá tanben la... Aquò èra lo grand-paire, aquò. Ah, e podètz explicar un pauc aquò? Ben, lo grand-paire, bon, èra a l'ostal d'a costat, aquí. Alara, après la guèrra de 14, i a balhat aquò al vilatge per i far, per sonar las campanas. E èra tanben garda campèstre. E anava a la meriá, e qu'èra el que portava los bulletins per les eleccions, passava tot, dins tota la bòria, dins tota la comuna, pardon. E èra tanben factur, e a pè, e fasiá tot a pè. Fasiá tot a pè. Començava de livrar a la cabana de Bossac, amont, e acabava aicí a Cadars, la Vigariá. Cada jorn fasiá aquò. Bon, i aviá pas lo corrièr de maintenant, mès, e bon, après fasiá las tombas. Èra ocupat. Qual es que lo comandava per far las tombas? Ah, ben, diá, lo monde, quand i aviá qualqu'un de mòrt, la familha veniá e disiá, bon, me faràs aquò. Alara, i aviá tot lo glaç a sonar, e anava a la meriá, agachava ont podiá far enterrar, e quand se disiá, bon, que i a la concession a aquel, e allez, e curava a la Barramina, a la Relha, e qu'èra pas que de cran, eh. E voilà, e s'ocupava de tot. E alèra, de qué es aquela estatua que l'òm vei aquí a la dintrada del vilatge, aval? E ben, qu'es l'estatua de Cerès. Donc, aquela estatua es arribada, èri tot pichon, jo. Aviá 5, 6 ans. E donc, i aviá, voilà, Belmondo èra copin avec Borel aicí. E, bon, quand anam a París, i a totjorn un briat d'argent qu'arriba. E alara, i au fa livrar aquela estatua. E es arribada aquela estatua, èri tot pichon, es arribada per la gara, e qu'èra un camion d'aicí, d'un artisan d'aicí, que es anat la cercar là-haut, amont, a la gara de Carcenac, e que totjorn dièron aicí que riscava de la copar, que caliá pas la transportar. Bon. E après, fèron un sòcle e la pausèron dessús, en aquel moment, quoi, voilà. E dempuèi totjorn es davant l'oratòri aquí? Ah oui, oui. Dempuèi totjorn, ah oui, oui, totjorn demòra aquí. Oui, oui. Nos avètz parlat d'un Boissèl? Qual es que... Borel. Morel. Borel. Borel. De qué èra? De qual èra aquel òme? Oh ben, aquel òme èra amont al ministèri, a París. A las finanças, non? Voilà, quicòm aital. Aviá fach glissar un briat d'argent a Graumont. Es per aquò qu'avètz l'estatua. Voilà, e èra copin avec Belmondo. lo paire de Belmondo actualament. E se ditz que lo Jean-Paul es tornat, es vengut la veire. Oui. L'avètz entendut dire? L'ai entendut dire, mais l'ai pas jamai. Èra pas vengut a la mairie? L'avètz pas recebut? Sai pas. Ieu ai mancat a Gramont pendent un briu. Vesi pas tot aquò que se passa a Gramont, quand même. Bon, e alèra, per vos, de qué es lo Segalar? Ah, per ieu, lo Segalar, qu'es una tèrra de repaus. Per çò que après 40 ans per trimar a drecha a gaucha, aicí sèm tranquilles. Que sèm, qu'es una tèrra ont tot lo monde, ont los papons an trabalhat e beaucoup trimat, per çò que la tèrra èra dura, penibla, èra plenièira la tèrra, bon, pas tot a fait plenièira, mais vraiment facile a trabalhar, mais èra tròp dura. E quand la calç a arribat, al debut del 1900, en per aquí, quò a arranjat la tèrra, e trabalhavan pas qu'avèc las bèstias, e quò s'es arranjat, e an pogut trabalhar, e l'arrovar davantatge, e far los trefons. E alara, a partir d'aquel moment, bon, tot lo Segalar a cambiat. Dison ben que lo Segalar qu'èra un país de ginèsses. Ara n'i a pas aires. Alara que, quand agacham dins lo passat e los libres, qu'èra los castanhièrs, los ginèsses, e un briat de segòl, e voilà, e crevavan d'apetit, lo monde. Qu'èra, ieu ai trobat dins l'ostal de la, dins l'ostalon de l'ancien, una palhassa, e demandèri a la maire de qué, e m'a dit, e me dièt, aquela palhassa tota tressada aquí, manjavan las castanhas totas las annadas. Metián aquò dins la chiminièira e avián de castanhas tota l'annada. Avián presque pas res. Non, non, lo Segalar a trimat. Lo papon del debut l'a dit, me partatgi tot a fait. E per vos que sètz anat a París, ont es la capitala del Segalar? Ah, qu'es un trio. Qu'es un trio, de la Barraca a Riupeirós e a Naucèla.